Nyob zoo ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, peb sib coj rov qab los mloog dab neeg. Lub sij hawm no kuv yuav rov qab los piav txog ib zaj xwm txheej, ib khub hluas nkauj hluas nraug sib tham, cov laus tsis pom zoo sib yuav, chim chim siab tau mus noj tshuaj tuag, dai tuag, ua dab rov qab los hem cov tom vaj tom tsev. Zaj xwm txheej no nws nyuam qhuav tshwm sim tau tsis ntev no xwb, nyuam qhuav yog xyoo 2002 2003 ntawd, nyuam qhuav dhau li kaum tawm lub xyoo no. Yog li no kuv thiaj li rov qab muab coj los piav rau peb tsoom mloog txhua leej txhua tus. Tus ho hnov lawm los thov zam txim ntau, tus ho tsis tau hnov no los peb sib coj los mloog zaj xwm txheej no, nej thiaj li nrog kuv paub tias zaj xwm txheej no nws zoo li cas rau li cas. Kuv vam thiab cia siab tias nej yuav los nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus na, nej thiaj li paub tias nws zoo li cas rau li cas. Xyoo 2002 ntawd, muaj ib tug ntxhais hu ua Xias, xeem Yaj, nyob rau lub zos Pham Kauj. Nws niam thiab nws txiv hu ua Txhiaj Txoov. Lawv nyob rau lub zos Pham Kauj ntawd. Tus ntxhais hu Xias no, nws thiaj li tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau pem Xam Nyej, thiaj li tau tuaj mus ntsib tug hluas lub npe hu ua Hlau, yog xeem Thoj, lawv nyob rau nram lub zos Liab Xav. Ces tus hluas ntawd nws ho nyiam tus ntxhais hu Xias no kawg, ces thiaj li tau caum tus ntxhais hu Xias no los rau nram Xias lawv lub vaj lub tsev. Ces tus hluas no yeej nyiam tus ntxhais no heev dhau lawm, thiaj li tau los nrog Xias lawv nyob rau nram lawv lub tsev, yog mus kawm ntawv los mam li nrog Xias mus ntawm lawv lub tsev ntawd mus kawm ntawv rau pem Xam Nyej xwb. Tus hluas ntawd yeej tsis mus nram tus hluas lawv lub tsev no na. Ces tus hluas yeej tham tus ntxhais hu Xias ntawd, yeej tham tau ib tog xyoo nkawd yeej tshuav qhov sib yuav xwb. Ces muaj ib hnub tus hluas nws tau hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias nws yuav yuav poj niam no ces nws niam thiab nws txiv tau nug tias yog nws yuav yuav poj niam no nws yuav leej twg tus ntxhais nyob rau qhov twg no ces nws thiaj tau qhia tias nws yuav yuav Txhiaj Txoov tus ntxhais nyob rau lub zos Pham Kauj los yog xeem Hmoob Yaj no ces ntshe Hlau niam thiab Hlau txiv lawv thiaj li paub hais tias ntshe tej zaum yav tag los lawv muaj teeb meem muaj caub muaj chim los yog lawv tsis nyiam tsev Hmoob ntawd, lawv thiaj li tsis pub Hlau yuav tus ntxhais hu Xias ntawd, thiaj li tau txiav npluav tsis pub Hlau yuav. Txawm Hlau yuav tham ua ciaj ua tuag li ub li no los yeej tsis pub Hlau yuav kom tau los ua lawv tus nyab nyob rau hauv lawv tsev neeg ntawd. Yeej cem cem kawg siab kawg ntsws li ntawd rau Hlau. Ces Hlau chim chim, ces Hlau yeej tso tsis tau tus ntxhais hu Xias ntawd pov tseg, yeej tso tsis tau cia li lawm. Ces Hlau thiaj li xav xav, nyob muaj ib hnub ces Hlau thiaj li tau ntxias tus ntxhais hu Xias ntawd coj mus rau nram Mws Qhas, nram lawv lub tab laj Mws Qhas na. Ces nkawd thiaj tau sib pha mus txog rau nram Mws Qhas nrad. Ces nws thiaj li xav tias nws yuav coj mus yuav, cia rov qab hu rau nws niam thiab nws txiv tso, seb nws niam thiab nws txiv puas pom zoo yuav, puas rov qab hais li qub lawm. Tej zaum yog yuav tiag no tej zaum nyaj lawv yuav tsis, yuav txiav npaum li lawv thaum nws niam thiab nws txiv. Hlau thiaj li rov qab hu kiag mus rau Hlau niam thiab Hlau txiv. Ces hluas niam thiab hluas txiv los yeej hais tib lo qub xwb yeej tsis pub hluas yuav li. Tseem hluas coj mus txog rau nram los kom hluas cia xa rov qab mus xwb. Tsis xa mus los mus txog tsev los yeej tsis pub nkag hauv tsev li. Ces yeej hais lo lus tas hais tias yog hluas tseem yuav tus ntxhais ntawd thiab ces hluas niam thiab hluas txiv yeej tsis xav muaj hluas li lawm. Yeej hais tas siab tas ntsws rau hluas li ces hluas thiaj li xav tias hais li ntawd lawm ces nws niam thiab nws txiv yeej tsis xav muaj nws yog lawv tus tub li lawm ces nws thiaj li ua ib siab txiav txim siab coj tus ntxhais Huv Xia no pais dai tuag thiab mus noj mus haus tshuaj tuag no na. Ces thiaj li tau ntxias tus ntxhais Huv Xia. Tus ntxhais Huv Xia no los nws kuj yeej tham tus tub hluas no kuj yog tham tau ntev los thiab ces yog tso tsis tau tseg thiab ces nkawd thiaj tau sib txaus siab thiaj li tau mus noj tshuaj tuag dai tuag nyob rau pem qab zog Paj Khoom, qab zog Paj Khoom na, thiaj tau mus haus tshuaj kas lis nruas tuag thiab tau mus dai tuag nyob rau pem qab zog Paj Khoom. Ces tus hluas nraug thiab tus ntxhais nkawd mus txog rau pem qab zog Paj Khoom pem ces tus hluas nraug thiaj li tau hais kom tus ntxhais Huv Xia no haus cov kas lis nruas ntawd. Kas lis nruas ntawd mas tus hluas nraug yeej yuav tau ib poom tshiab tshiab pem tab laj los ces nkawd yeej nqa mus txog rau ntawd ces tus hluas nraug yeej hais rau tus ntxhais ntawd hais tias kom tus ntxhais ntawd haus ua ntej tso, tus hluas nraug hluas ntawd nws mam li dai tuag lawm qab no ib tsam ces tus hluas nraug ntawd nws ho tuag ntej ces nws tus hluas nkauj ho tsis tuag no ces thiaj li tau yuam kom tus ntxhais Huv Xia ntawd, nws thiaj li tau muab tshuaj kom tus ntxhais Huv Xia ntawd haus ua ntej, ces tus ntxhais ntawd ua tsis tau tes ces tus ntxhais ntawd thiaj li tau haus tshuaj ua ntej lawm. Ces ib pliag zoj tus ntxhais ntawd nws thiaj li tau hu huaj tsheej, kuj yog tsis ua pa lawm ces tus tub hu hlau ntawd nws thiaj li mam ua ib siab muab hlua coj mus khi rau saum tus ceg ntoo. Ces tus tub hluas ntawd nws thiaj li mam ua lub voj khiab caj pas ces thiaj li mam mus dai tuag nyob rau ntawm qab ntoo na. Ces nkawd twb yeej tuag tau muaj kaum tawm hnub yuav luag ib hlis ntawd lawm. Ces hlau niam thiab hlau txiv, Xia niam thiab Xia txiv lawm los yeej nrhiav tau muaj plaub tsib hnub tsib rau hnub, nrhiav tsis tau hlau thiab Xia nkawd li. Ces lawv thiaj li ua ib siab na, lawv thiaj ua ib siab tias tej zaum ob tug ntawd ces nyaj yuav tsis tuag thiab, tuag lawm los kav liam thiab rau qhov tias nrhiav tas txhua qhov chaw los yeej nrhiav tsis pom, nrhiav tsis tau hais tias nrhiav tsis laib hais tias nyob rau qhov twg lawm. Ces tseem yuav lwj yuav tsw yuav tuag li cas los puam chawj. Ces lawv ua ib siab tsis nrhiav li lawm ces nyob nyob muaj ob peb nyuag hnub tom qab, cas muaj ib tug hluas nyob rau ntawm lub zos Paj Khoom ntawd, nws thiaj li tau tuaj mus cuab qaib nyob rau tim koog hav zoov ne. Hlau thiab Xia nkawd tuaj mus dai tuag rau tid. Lub sij hawm Hlau thiab Xia nkawd mus dai tuag rau tid mas yog lub sij hawm ob hlis peb hlis sawv daws tab tom npaj luaj teb zom zaws, qaib qus khav khav qaib qus qua qua ntawd na. Ces tus hluas thiaj li tau tuaj mus cuab qaib rau tid ces thiaj li mus cuab qaib los tav su nrig, tsoo tsoo hav zoov tsis paub ncauj ke xyov yog ncauj ke mus qhov twg lawm. Tus hluas ntawd nws kuj tua tau plaub tug qaib qus, ob tug tseem ciaj, ib tug ob tug tuag lawm. Thiaj tau tsoo los tshwm rau qhov ntawd ces ua cas hnov ib nyuag pas tsw tsw lwj. Ces tus hluas ntawd nws tseem xav tias tej zaum ntshe muaj nyuj tuag nyob ze tej ntawd xwb no cas. No ces tus hluas tseem los zoj ob peb kauj ruam tom ntej niag ntxhos fab fab thiab ces nws yeej tsis saib tom hauv ntej li thiab, nws tsuas yog saib ntawm ko taw saib puas muaj khaub tej, puas muaj pos tej khuam kev xwb ces nws los txog ntua tom ntej xwb ua cas tseem hnov tsw ob peb pas zoo nkaus li cov niag neeg tuag tsw lwj tsw li ub li no li ntawd li. Ces nws thiaj li mam tig hlo ntsia rau tom hauv ntej na, ub yuv, nws thiaj mus dawm tus ntxhais hu Xia ntawd. Tus ntxhais hu Xia ntawd mas cia li tuag tib tug mas lwj kam thi ho kam mas npau thi. Tus ntxhais ntawd mas ib ce mas xiav lus ho nqaij ces si kua laws xwb lauj, yoov mas ya li les xwb. Tus hluas ntawd tig hlo saib kiag rau saum tsob ntoo xwb ua cas pom kiag ib tug hluas, pom kiag tus hluas nraug hlau ntawd dai tuag nyob rau saum tus ceg ntoo saud lauj. Tus hluas los twb yeej lwj ib yam li tus ntxhais thiab. Ces nkawd ces ib ce ces yeej lwj si kua, cuag dab tsi yeej si kua laws xwb, kam mas npau thi xwb no na. Yoov mas ya nrov li les les rau ub rau no xwb ces ub, tus hluas saib ua cas yog ob tug lawv nrhiav ntawd lauj. Ces tus hluas ntshai dhau ces tus hluas thiaj li ub tsoo ceev ceev ke tsoo ke los, ke los ke ntog plaub tsib zaug mam li los txog tsev ces muab qaib qus nias nias tuag tas li. Ces los txog tsev ces yeej los hais tsis tau ib lo lus tseem ceeb rau lawv li, ntshai dhau ces tus hluas cia li xab laus li lawm. Ces los txog ces lawv muab koob zaws zaws, muab koob nkaug nkaug, muab tshuaj zaws ob peb zaug ces tus hluas mam li xeev los ces mam li tham qhia rau lawv tias yog tus hluas mus ntsib ob tug lawv nrhiav nrhiav tau mus dai tuag nyob rau tid, los ntsib ob tug ntawd, los ntsib ib khub hluas nkauj hluas nraug dai tuag rau tid. Nws thiaj li ntshai dhau, thiaj li tsis nco qab tag nrho li ntawd lawm. Ces thiaj li mam los hais qhia rau cov neeg hauv zej hauv zos ces thiaj li mam hais qhia rau nws muaj ib tug niam laus, tus Xia ntawd mas muaj ib tug niam laus hu ua Yaib no yuav txiv nyob rau hauv lawv lub zos Poj Khoom hauv thiab. Ces nws thiaj li mam li, tus niam laus ntawd mam li hu xov tooj rau nws niam thiab nws txiv nyob rau nram lub zos Pham Kauj. Ces lawv thiaj li mam sib hu xov tooj mus rau Hlau niam Hlau txiv nyob rau nram Lib Xav lawv tuaj mus saib. Cas yog Hlau thiab Xia nkawd tiag lauj. Lawv tuaj mus saib has ob niag ces twb yeej tsis zoo yuav lawm. Tsuas yog tshuav pob txha ua dog ua dig, ho kam mas npau xi rau ub rau no, yoov mas ya nrov li les les xwb na. Ces lawv yeej txav tsis tau ti ntawd li ces lawv chim chim ces lawv yeej hais tias sib ntshaw dhau thiaj tau mus tsis pub sib yuav los xam maj mus sib koom siab mus dai tuag noj tshuaj tuag li ntawd li ces cia nkawd zov nkawd thaj chaw ntawd tso, tsis coj mus ua dab ua qhua li. Lawv tseem cia li tsis coj mus ua peb li kev cai Hmoob thiab ces lawv tseem cia li cia nkawd tuag nkawd nyob rau ntawd yeej tsis coj mus ua dab ua qhua li. Ces lawv chim chim ces lawv cia ob niag nyob nws ntawd no na. Ces lawv los txog, tom vaj tom tsev no tau muaj ib nyuag ntu xwb. Kuj tsis paub hais tias xyov tus tub hlau no nws puas ho ua dab los hem cov niam txiv tog Hmoob Thoj tom no. Tab sis mas tus ntxhais hu Xia no mas lawv kuj hais tias ua dab los hem cov tom vaj tom tsev, los hem cov niam laus li ub li no kawg kiag li no na. Cov xab phob yog nws tsev neeg ces nws kuj tsis hem kuj tsis ua rau pom thiab. Nws kuj yog hnov phov phov li ub li no xwb los tshawb tshawb tej thawv li ub li no, tshawb hauv nws tej chaw pw li ub li no, tsuas yog hnov li ntawd xwb. Tab sis mas muaj cov niam laus tuaj ces yeej ua rau cov niam laus pom no na. Ces nyob nyob muaj ib hnub, muaj nws tus niam laus nyob rau pem poj khoom ntawd. Tus niam laus thiab tus txiv laus tau tuaj mus saib niam tais thiab yawm txiv nyob rau nram zos Pham Kauj. Ces tuaj txog hnub ntawd tsaus ntuj, tus niam laus ntawd pw, niam laus thiab txiv laus pw ces nws tab los ua npau suav uas yog toog los muab tus niam laus ua nias ua lwj liam mas tus niam laus mas yeej ua tsis taus pa li no na. Yeej ua tsis taus pa ho tsis tau zoo pw ib hmos li. Ces xav hais tias tej zaum ntshe nyaj tsuas lam ua npau suav dam dig xwb, nyaj yuav tsis muaj li, yuav tsis pom ntawm qhov muag thiab. Ces kuj yeej tsis tau ntshai pes tsawg thiab no. Ces tseem xav li ntawd xwb, nyob rau hmo ntawd kaj ntug muaj ib hmos tom qab ntxiv, thaum yuav tsaus ntuj xwb ua cas tus niam laus ntawd nyob nyob ntawm ntug cub ua cas pom kiag tus niam hluas Xia ntawd nws daub kiag ob sab ko taw saum tus yam thab los, zaum tib tug zoo cas tib tug xiav lus, zoo nkaus li thaum lawv mus pom tib pawg kua lwj mas tib tug niag lwj tas ntsej muag dub nciab ntawd lauj. Tib tug mas ntsej muag phwj li ub li no ho ntsej muag mas dub nciab ua tib tug niag phem phem, tib tug niag mas lwj kam thi ntsej muag mas xiav lus rau tus niam laus Yaib ntawd no na. Ob sab ko taw mas los nrhiav liab ploog mas dub nciab xwb no na. Ces ua rau tus niam laus pom ces tus niam laus ntshai tsis ntshai no lauj. Ntshai tsis ntshai ces tus niam laus cia li sab laug rau ntawd li lauj. Ces tus niam laus ntawd nws niam thiab nws txiv nrog rau cov dab laug lawv thiaj li tau cem cem, thiaj li tau muab pob kws liab nphoo nphoo rau, lawv yeej tsis pom, lawv tsuas lam nphoo rau saum nthab xwb. Tab sis mas tus niam laus ntawd ntsia ces lawv yeej nphoo tsis raug tus niam hluas saud no na. Ces tus niam hluas mas nws yeej tsuas yog, nws yeej tseem nyob nws li qub, ntsia ntsoov nws tus niam laus li. Ces yeej nyob tib tug ko taw fiav rhees rhees saum yeej nthab cuag li yuav dhia saud los rau hauv av. Ces ua rau tus niam laus ntshai ntshai ces cov niam cov txiv, cov dab laug lawv cem cem lawv muab pob kws liab nphoo li ub li no rau ces lawv tsuas lam pw hmo ntawd xwb ploj, kuj yog ntsiag nyob rau hmo ntawd ib hmo thiab. Kuj tsis hnov, tsis hnov hais li, tsis hnov pom, kuj tsis hnov los hem tus niam laus ntxiv thiab. Tab sis mas kaj ntug tag kis ces tus niam laus thiab tus txiv laus ces nkawd mus tsev twj ywm xwb yeej tsis fi niam tais thiab yawm txiv thiab yeej tsis fi cov dab laug paub li no. Ces yog fi rau niam tais thiab yawm txiv thiab cov dab laug lawv paub ces ib tsam tus niam hluas ho rawm ho caum qab mus rau pem lawv vaj lawv tsev thiab ces ho yuav mus hem nws pem tsev thiab no ces yeej tsis qhia rau lawv paub li, yeej tsis qhia tias nkawd mus tsev no na. Ces tsis tau kaj ntug xwb ces nkawd yeej xuas kab twj ywm los tsev li lawm ces yeej tsis qhia rau niam tais thiab yawm txiv. Niam tais yawm txiv cov dab laug lawv los lawv yeej paub tias los tsev thiab tab sis lawv yeej tsis xa li thiab no na, rau qhov tias muaj tus ntxhais los ua phem phem li ntawd rau pom lawm ces ib tsam xa ces ho paub hais tias los mus tsev thiab no ces ho caum qab los mus pem tsev thiab ces ho los mus ua li ub li no rau pem tsev tsis tau zoo nyob thiab no ces niam tais yawm txiv cov dab laug yeej tsis xa tus ntxhais tus vauv mus tsev li na. Ces nyob rau dhau li ntawd los muaj tus Xia ntawd nws muaj ib tug niam laus, xws li yog tus niam laus yaib ntawd ib tug niam laus thiab tus hlob tus yaib ntawd kuj mus ua neej nyob rau puag tim xam Phu Xais. Nws kuj yog muaj ib tug ntxhais thiab ib tug tub kuj tau tso ob tug ntxhais no, tso tus ntxhais thiab tus tub no tuaj mus pab niam tais lawv tim Pham Kauj tim ua liaj ua teb thiab no mas. Ces tus ntxhais thiab tus tub no nws tau tuaj mus txog rau tid kuj tau tuaj mus nyob tau muaj plaub tsib hnub. Ces tus ntxhais hu Xia no los yeej los ua yog toog los hem tus ntxhais tuaj, yeej los hem tus niam laus tus ntxhais no na. Tsaus ntuj kiag xwb ces pw ib ntsis zoj xwb ces yeej pom tus niam tais Xia no mas los ua rau phab ntsa mas vau tag nrho. Yeej pom los muab tus ntxhais no nias zuj zus nias zuj zus ho tus ntxhais no ua tsis tau pa los txiv kiag pw ntawm rooj no dheev xwb ces tus ntxhais ntawd tseem tau tsa tus nus ntawd kom tus nus sawv los pw tom rooj txag, rau qhov tias tsis tau luag pw, kom tus nus los pw tom rooj txag zaug no. Ces tus nus thiaj tau los pw tom rooj txag ces tib pliag zoj xwb ua cas tam sim ua npau suav pom tus niam tais Xia ntawd los tib tug dawb paug los txiv kiag tus nus ntawd pw kiag ntawm ib sab, ua rau tus nus mas ua tsis tau pa li. Ces tus nus thiaj li tsis tau luag ces hnov dheev ua npau suav khav khav li ntawd ces tus nus thiaj li tau tsa tus dab laug nyob hauv lub tsev, tus dab laug ntxawg, xws li yog Xia tus nus ntxawg ntawd, thiaj li tau kom tus dab laug los pw rau tom rooj txag. Ces piav hais tias ua npau suav li ub li no nkawd tsis tau luag li, pheej pom tus niam tais los txiv nkawd, nrog nkawd pw nyob rau tom rooj txag tos. Ces nkawd tsis tau luag kom tus dab laug los pw rooj txag no. Ces tus dab laug thiaj tau cem cem peb los tag ces nyob rau hmo ntawd kaj ntug ces tus niam laus thiab tus niam laus tus tub thiab tus ntxhais ntawd ces yeej tsis kam nyob hauv niam tais lawv lub tsev, yeej yuav los mus tsev xwb xwb no na. Ces tus ntxhais thiab tus tub ntawd tsis kam nyob li ces yuav los mus tsev li. Ces hnub ntawd ces tus ntxhais thiab tus tub khiav los mus tsev lawm. Twb dhau li ib nyuag ntus tom qab mam li hnov hais tias tus niam tais Xia no los ua npau suav rau tus dab laug hais tias cas dab laug thiab nws niam thiab nws txiv ntawd ntxub nws li, nim los muab pob kws liab mas nim muab nphoo li ub li no rau tus txia ntawd li. Nws cov niam laus tuaj saib nws, tuaj saib lawv xwb los nws xav xav pom thiab xav nrog nws, xav nrog lawv tham xwb los nws niam thiab nws txiv nim muab pob kws liab w li ub li no rau nws, nim ntxub nws li. Zaum ntawd ces los hais qhia li ntawd rau tus dab laug tso. Tej zaum nws mus lawm ces nws yuav tsis rov qab los lawm. Lawv xav pom nws los lawv xav ua npau suav pom nws los lawv yeej tsis muaj ib hnub npau suav pom nws li lawm, ces nws yeej yuav tsis rov qab los ua npau suav rau lawv pom ntxiv lawm. No ces hnov dheev tus dab laug hnov dheev li ntawd xwb, cas npau suav tus muam los hais khav khav li ntawd. Dhau kiag qhov ntawd los ces txawm cia li tsis pom tus muam ib muag, tsis pom npau suav ib zaug li no na. Ces tau ib nyuag ntus tom qab lawv muab tus muam ntawd tso plig tas, ces kuj yeej tsis hnov tus muam ntawd los ua li cas, kuj yeej tsis hnov ib nyuag qhov txawv txav li cas li thiab. Ces zaj me dab neeg ces muab tham xaus li ntawd tso. Leej twg ho muaj li ntawd no los thov tsis txhob muab ua li ib khub hluas nkauj hluas nraug ntawd. Thov ho muab coj los ua raws li peb kab li kev cai Hmoob, muab coj los ua raws li peb txoj cai Hmoob es muab coj los ua dab ua qhua tej, nws thiaj li tau kev mus thawj thiab thiaj tsis rov qab los ntoj los thuv yus cov tom qab thiab na. Thiab tsis tham li ntawd los leej twg ho muaj cov tub ntxhais tej ho sib nyiam los thov cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg, thov tsis txhob txwv txwv thiab. Lawv txoj hau kev lawv nyiam lawm ces lawv yuav mus lawm ces thov tsis txhob txiav thiab. Cia lawv los sib sau nyob ua ib yim neej lawv thiaj li muaj kev kaj siab thiab. Yog tias yus ho txwv txwv no los lawv kuj yuav muaj ib txoj kev nyuaj siab kawg. Txoj me sab sij huam no ces kuv muab hais los mus tso tseg li no. Muaj lus ua tsaug ntau rau qhov nej tseem tig los mloog kuv zaj sab sij huam no thiab.